Tais, koj hais dab tsi os? Es koj yuav nrog kuv tham dab tsi os? Me ntxhais, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis twb yog kuv xav hais rau koj hais tias nyob los cia li nyob li no xwb na, ces koj coj kuv tus tub mus ncig ua si thiab no, seb nws puas zoo ntsis os. Ua yog niam tais, hnub no ntuj ntxoov tag npaum no thiab tseem los nag xuab xuav no thiab, laj laj mus li os. Me ntxhais, ntuj nag me me los nag tshauv no xwb na, tsis ntub tau yus li os, thiab mus kuj mam kwv kaus tsis ntub li mas. Niam tais, laj mus dhau li os. Ua yog laj mus li cas na, kuj mus ze ze ntawm tej xwb pob. Koj paub tias txij li hnub es koj ua tsheb nrog kuv tus tub los na, yeej tsis tau mus lam cua na, coj nws mus lam cua seb nws puas zoo me ntsis os. Ua yog niam tais, koj tus me tub es twb zoo ntawd, xiam hlwb tag yuav cas paub mus ua si lawm na. Txawm yog nws tsis paub mus kuv thiaj kom koj coj nws mus ncig ua si los mas, koj kuj coj nws mus ncig ua si na, kom nws tau tej huab cua txias txias no thiab, thiab puas zoo thiab nws puas nquag me ntsis los mas. Niam tais, koj tus tub es xiam qab tag ntawd coj mus ua si txaj txaj muag li os. Hais tsis koj na me ntxhais, koj paub tias kuv tus me tub na qhov xiam qab na twb yog vim koj xwb ne. Niam tais, twb tsis yog kuv txhob txwm ne, kav liam tsis mus, ntuj los nag li os, nyob tsev xwb os. Ua, hais tsis koj na, kav tsij mus, kav tsij coj mus, mus ze tej xwb tsis tau kawg mas. Coj nws mus ncig thiab es seb nws puas mus pom na, tej niag qub chaw uas yav tas los nws mus mus ntawd na, seb nws puas nco qab tau txhua yam yav tas los ntawd na. Ua yog niam tais, yog hais tias coj nws mus ncig nws ho nco qab no mas ntshe cav coj mus thiab. Koj paub tias lub tsev no na twb yog nej lub kiag, nws ib txwm nyob ib txwm noj ib txwm pw na, nws twb tsis nco qab thiab, koj los twb yug kiag nws niam nws twb tsis nco qab na. Me ntxhais, txhob hais tsis ntau mas, kav tsij coj mus ncig ua si na. Koj twb hais tias koj mam li lees ua txhua yam kom kuv tus me tub zoo xwb ne. Niam tais, tsis mus li. Mus. Tsis mus li. Kav tsij coj kuv tus me tub mus. Niam tais, tsis mus tsis tau li los? Tsis tau li ho. Koj paub tias kuv tus me tub na hnub zaum qhov chaw no xwb na, tsam ib pliag ces nws cia phob vog thiab, tsis coj mus na. Ua li mas mus los mus mas, tab sis niam tais, ntuj los nag tag npaum no, niam paub mus, mus los niam paub mus qhov twg li os. Me ntxhais, mus qhov twg los mus, tsuas coj kuv tus me tub mus ncig ib pliag xwb na. Ua li mas niam tais, li cas los koj yuav kom mus ces mus, muaj teeb meem dab tsi ces kuv tsis los na. Ua li ntawd los mas koj mus na, koj saib zoo ces tsis muaj teeb meem li os. Ub, tej tug xiam hlwb tag no yuav coj mus ua si qhov twg los? Kav liam mas, niam tais hais li ntawd ces mus kuj mus mas. Thaj Yeeb, Thaj Yeeb, koj puas kheev me ntsis na? Teb Suav, koj twb tuaj los? Tuaj los mas. Los muab koj daim ntaub no rau soj, yog tias koj twb kheev me ntsis na. Yeej, koj puas mus ua si na? Kuv coj koj mus ua si os. Ua me ntxhais, cas koj tiam sis muab kuv tus me tub daim ntaub qhwv taub hau daws na? Niam tais, twb yog tias Thaj Yeeb zoo zog lawm kuv thiaj xav tias kuv muab daws no xwb os. Kav liam mas, twb ua koj puab twb zoo zog li ko ces daws los tsis ua cas thiab mas. Es me ntxhais os, yog tias koj coj mus na, ua zoo saib na, txhob pub es nag ntub na. Thiab ua zoo tsam ib pliag ces nws ntog ces nws haj yam xiam lub sab qub thiab. Nqa lub kaus no kuv neb mus yug sij. Pom tej nyob nqaij sab ces tsis nrog ib tug nraug ntawd thiab ne. Nyob lam koj muaj nraug tshiab cas ne. Nyab Laim, kuv ntsej muag no yog leej twg na? Ua cas khwv ntawm koj xwb na, yog koj tus hluas nraug tshiab los? Yeej Kub, koj hais dab tsi li koj na, nws tsis yog qhov koj hais koj na. Nyab Laim, tsis yog li qhov kuv hais no los? Es qhov kuv pom ntawd ne yog txhais tau li cas no? Kuv puas txhais tau tias koj tab tom dag kuv mas? Kuv twb pom neb sib kawm tso ne, tsis yog koj tus hluas nraug thiab, nws yog leej twg na? Yeej Kub, kuv tsis dag koj, tus no tsis yog kuv tus hluas nraug li koj xav na. Os, Nyab Laim, nws tsis yog koj tus hluas nraug yom, tab sis yog koj tus hlub tshiab puas yog? Nyab Laim, hnub no ua rau no rau kuv. Yeej Kub, nws tsis koj hais na, nws tsis yog kuv tus hluas nraug tiag tiag li os. Nyab Laim, koj tsis tas dag kuv li os, kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm na, qhov kuv pom ntawd yeej tsis yuam kev li. Yeej Kub, tsuas koj nkag siab yuam kev nkaus xwb na, yeej tsis yog qhov koj xav li os. Nyab Laim, nws yeej tsis yog kuv nkag siab yuam kev li os, kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, neb twb ua ke sawv sib kawm tso, yog li cas na los Nyab Laim, koj qhia kuv mas los. Nyab Laim, Nyab Laim, Nyab Laim, koj tseem ntaus kuv thiab los? Zoo kawg mas, hnub no koj ua tau li no rau kuv. Yeej Kub, kuv thov txim os. Zoo kawg mas Nyab Laim, koj tsis nrog koj tus hluas nraug tshiab. Yeej Kub, kuv hais rau mas, kuv hais rau na ha. Rau kuv Nyab Laim, kuv tsis nrog koj tus hluas nraug tshiab. Yeej Kub, tau rau kuv hais rau na ha. Neej, koj puas ua li cas na? Koj puas ua li cas? Ua, ntsav sav, Thaj Yeej, Thaj Yeej, Thaj Yeej, Thaj Yeej, koj puas ua li cas? Yeej, Thaj Yeej, Thaj Yeej, Thaj Yeej, koj puas hnov los Thaj Yeej? Thaj Yeej. Me ntxhais, cas kuv tus me tub ua li cas tshav lij vog no na? Twb yog ua li cas na? Niam tais, twb yog nws ntog xwb. Ha? Yog neb mus ua li cas nws ntog na? Niam tais, twb yog tias nws lees ntog xwb. Yog li no, zoo li no yuav ua cas na? Niam tais, zoo li no txhob hais tsis ntau, tsis coj mus tom tsev. Ua li los mas. Tub, tub, koj tsis txhob ua li cas na. Tub, tub. Tub, tub, me ntxhais, tsuag mus nqa tuaj phom tus dej tuaj so lawm cov ntshav tsuag. Tub, tub, koj ua li cas os? Ces tus me tub, ua cas nws hmoov yuav phem tag npaum no li, mus raug ib lwm tag los rov qab mus raug dua xwb. Yuav ua li cas li os? Tub, niam tais, kuv nqa tuaj lawm. Ntxhais, koj twb tuaj li koj zaum no saib. Koj twb mus coj mus koj ua raug li no li. Ua li mas niam tais. Ntsej muag saib so kom tas cov ntshav koj na. So pliag yus mob nws thiab. Twb tim koj, koj coj mus thiab raug no ntag lauj. Me ntxhais, kuv sim nug koj zoo sab, yog nej mus ua li cas tiag los raug kuv me tub li no na? Niam tais, nws yeej ntog tsoo ib qho kuv qhia koj xwb. Es me ntxhais, neb twb mus ua ke ne, puas yog tias koj tsis tuav nws na, nws thiaj li ntog tsoo li no na? Niam tais, twb yog tias nws tias nws mam mus nws no, kuv thiaj tso nws mus nws, nws thiaj li ntog xwb os. Los me ntxhais, cas koj twb paub tias nws tib tug zoo li ntawd ne, cas koj tsis tuav nws, koj tseem cia nws mus nws thiab mas? Es niam tais, twb yog nws hais li ntawd, kuv xav tias tej zaum tsis ua cas no kuv thiaj cia nws mus. Me ntxhais, zoo no yuav ua cas lauj? Yeej yog tim koj xwb mas, thiaj zoo li no koj tsuas mus saib xwb na, koj cia li lav xwb na. Niam tais, koj kom kuv lav li cas na? Koj twb yog tus kom wb mus thiaj zoo no no ne. Twb tias tsis mus tsis mus los koj pheej kom mus ces zoo no ces kuv cas paub lav lawm. Kuv mas yeej yog tus kom neb mus kawg, tiam sis kuv twb kom koj saib nws zoo no ne. Niam tais, kuv twb tias tsis mus tsam ces raug teeb meem, koj twb tias tsis ua cas kom mus no. Yog tias koj txhob kom wb mus ces yeej tsis ntsib teeb meem thiab tsis raug teeb meem no li los mas. Kuj yog thiab mas me ntxhais, yog tias kuv txob kom nej mus tej zaum twb tsis raug teeb meem no thiab. Tsis muaj li tab sis kav liam, lav tsis lav thiab, tu tsis tu los twb txog txij no ces yeej kawg kuv tu nws li qub xwb niam tais, koj txhob poob siab. Me ntxhais, mas ntshe tsam ib pliag nws tsis zoo xwb, thiab tsam ib pliag nws haj yam puas hlwb loj tshaj qub na. Ab niam tais, siab loj thiab, nyaj yuav tsis npaum ntawd thiab, thaj yeej yuav zoo xwb mas. Xav kom yog li ntawd xwb tiag me ntxhais. Es me ntxhais, li ntawd koj cia li nyob no saib me tub, kuv muab qho su noj tso. Niam tais, niam tais, Thaj Yeeb, niam tais, Thaj Yeeb hnov los? Thaj Yeeb, tsis no ntxhais, tais tiag tiag Thaj Yeeb hnov na. Tub hnov los? Tub, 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 tub. Thaj Yeeb. Yeej Sua, kuv niam. Me ntxhais, zoo li nws nco qab tau kuv sub. Kuv niam, Yeej Sua. Sub, koj puas mob qhov twg na? Mob tag los. Niam tais, zaum no Thaj Yeeb twb hnov lawm ces kuv mus tsev los. Ua txog tsev mas me ntxhais, tsij mus ua su rau kuv tus me tub noj tso ho. Yog tias koj mus na, tsis muaj tug mov rau kuv tus me tub noj thiab tsis muaj tug saib nws lawm, cia kom nws zoo rau koj mus ho. Ua li ntawd mas niam tais, ces kuv mus ua su, ces koj mam saib Thaj Yeeb os. Ua li ntawd mas. Me tub, cas niam hlub koj li lauj? Es koj puas mob qhov twg na thiab koj puas nco qab tau kuv niam na? Niam, kuv saib plab. Koj saib saib plab los? Wb kom me ntxhais mus ua su mas. Tsuag tsuag, kuv saib plab li ntawd. Li ntawd mas, me ntxhais twb mus ua ces ib pliag kuv tau noj. Paj Nram, koj tuaj ntawm kuv no muaj dab tsi na? Kuv tseem xav tias kuv yuav tuaj nram koj no. Yeeb Laiv, tsis muaj dab tsi os, twb yog tau peb hnub no lawm es tsis tau tuaj saib koj es kuv thiaj li tuaj saib koj xwb os. Koj hais tias koj tuaj nram kuv no koj yuav tuaj muaj dab tsi na? Paj Nram, twb kuv xav tuaj hais koj tias koj puas kam pab kuv ib qho hauj lwm na? Li ntawd los tau kawg mas, es koj xav kom kuv pab koj dab tsi na? Thiab kuv xav hais koj tias Nyiaj kuj tsis nkag siab kuv na, es kuv xav koj pab mus hais kom nws nkag siab kuv. Laib kawg mas Yeeb Laiv, tab sis ua li cas koj hais li ko no? Twb yog tias kuv coj niag me nyuam Hmoob kuv ua tsheb nrog ntawd mus ua si na, es Yeej Kub pom, Yeej Kub thiaj xav yuam kev xwb. Los es Yeej Kub tsis paub hais tias koj ua tsheb nrog nws no los? Yeej Kub paub kawg mas. Es twb paub es ua li cas ho nkag siab yuam kev na? Kuv twb qhia rau Yeej Kub lawm hais tias kuv ua tsheb nrog neeg no, tab sis mas Yeej Kub tsis tau pom tus me nyuam Hmoob ntawd, Yeej Kub pom Yeej Kub thiaj nkag siab yuam kev xwb os. Los yog li ko xwb ces txhob poob siab os, kuv mam li mus hais kom Yeej Kub nkag siab koj. Tab sis Yeeb Laiv, yog li ko xwb ua li cas koj tsis mus ua tib zoo hais Yeej Kub kom Yeej Kub nkag siab koj xwb na? Paj Nra, twb yog tias Yeej Kub chim chim rau kuv, kuv thiaj tsis mus xwb os. Los nws twb chim lawm ces koj kuj mus ntxias nws, nws thiaj li zoo siab mas. Paj Nra, nws twb tsis yuav kuv hais li lawm, kuv ua cas mus na, es kuv thiaj kom koj mus los mas. Ua li Yeeb Laiv, kuv mam li pab koj, yog kuv khoom ces kuv mam li mus hais Yeej Kub os. Ua li mas Paj Nra, ces koj pab kuv. Ua li. Kab Ntsais, yog koj sav? Kab Ntsais, twb yog kuv yuav mus pem lawv pem xwb. Ua li cas ntev tag npaum li no mam ntsib koj na, es koj mus dab tsi los? Paj Nra, twb yog hais tias kuv mus mua hauj lwm hauv Vias na, es kuv nyuam qhuav los no xwb os. Los es koj nyuam qhuav los xwb los? Koj twb los tau tsawg hnub lawm na, ua li cas kuv tsis pom koj li os? Kuv nyuam qhuav los tau peb hnub no xwb os. Los zoo mas, es koj mus hauj lwm nram Vias puas laib nyiaj thiab na? Paj Nra, kuj laib nyiaj zoo kawg thiab mas, kuv Kuv paub na hais tias nyob nrad los lom zem xwb twb tsis xav los tsev li os. Los twb laib nyiaj ua li cas koj los tsev na? Twb yog tias kuv niam lawv tsis pub kuv nyob na, thiab kuv muaj hauj lwm li nrad, kuv niam lawv tias kom txhob mus tsis tsim txiaj no kuv thiaj los tsev lawm. Os, Kab Ntsais, mus khwv nyiaj xwb twb tsis muaj lab ua leej ne, ua li cas koj niam lawv ho tsis pub koj nyob lawm na? Ua yog Paj Nra tsis paub hais lawv cov laus li los, cov laus twb tsis nkag siab yus li es, yus twb hais tias yus mus nyob khwv nyiaj xwb no los lawv tias txhob mus nyob nyob tsis tsim txiaj no ces yus yog lawv cov me tub me nyuam ces lawv hais li cas los hais tsis yuav li lawv hais xwb los mas. Los kav liam, lawv ntshai tsam tsis tsim txiaj lawv thiaj li hais yus xwb, es koj los li no koj puas rov qab mus lawm na? Tej zaum kuv tsis mus lawm. Ob, yawg Kub es ua li cas yuav nyob ib tug ob wm pem xwb los? Aw, tuaj mas Yeej Kub, ua cas zoo li koj nyuaj siab na? Tsis muaj dab tsi, tsuas yog tias muaj kev nyuaj siab me xwb. Kuv paub koj mas. Los yog ntawd koj paub dab tsi na? Kuv yeej paub kawg mas hais tias koj chim siab, tab sis tej zaum koj tab tom nkag siab yuam kev Yeej Laim lawm xwb. Os, Paj Nra, puas yog tias Yeej Laim kom koj tuaj ntawm no koj thiaj tuaj na los? Aw, yog kawg los mas. Es Yeej Laim hais tias koj tsis nkag siab Yeej Laim li no, puas muaj li ntawd na? Paj Nra, koj kom kuv nkag siab Yeej Laim cas na, kuv tsis nkag siab li ntawd xwb mas, kuv twb pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag lawm, koj tseem kom kuv ntseeg li cas na? Qhov kuv pom thiaj yog qhov tseeb xwb mas. Ab, Yeej Kub, tus koj pom ntawd twb tsis yog Yeej Laim tus hluas nraug ne. Paj Nra, tsis yog hluas nraug tau cas na, kuv twb pom nws khaws tsawv Yeej Laim ne. Khaws los mas, vim hais tias nws xiam hlwb ne. Nws xiam hlwb li cas no? Es koj tsis paub los, tus me nyuam Hmoob ntawd ces twb yog tus Yeej Laim tseem tshaib rau nws ne. Paj Nra, koj tias nws yog tus Yeej Laim ua tshaib nrau no los? Yog los mas, nws ces yog tus Yeej Laim tseem tshaib nrau nws, Yeej Laim thiaj li laib mus tu nws los. Los Paj Nra, es cas Yeej Laim tsis qhia kuv li mas? Ho yog koj es twb tsis nkag siab Yeej Laim li, koj es chim li chim xwb, Yeej Laim yuav cas paub qhia koj na? Paj Nra, hais tsis muaj los mas. Yog li ntawd Paj Nra, tej zaum kuv nkag siab yuam kev Yeej Laim los yog li os. Yog los mas, koj tab tom nkag siab yuam kev Yeej Laim los? Yog ntawd Paj Nra, tej zaum kuv nkag siab yuam kev Yeej Laim los. Paj Nra, kuv mus pem Yeej Laim los yog li, ua li cas yuav maj luaj lauj.